Assalamu alaikum, dear students of class 9th. We are studying atoms and molecules. Today we shall study about writing formula of molecular compounds. मुख्तलिफ methods कित पॉइंट हेको अकिस molecular compounds formula दित. For example, H2O कित पॉइंट क्या H2O, H2S कित पॉइंट H2S, valency कित पॉइंट पानवे शेयर करा. If we know the valency of elements, then we can work out the formula of their compounds by the valencies of different atoms which occur in the compound. अगर इस valencies आसन पता यानी number of free electrons or number of neutrons outermost shell which can take part in a chemical reaction. अगर इस atomic element हज यह आस पता valency इस हको वनित different atoms which occur इस हको वनित कत atom अकिस compounds मज कत element कम atomic कत element अकिस compounds मज आसान येल compound बना for example, if a compound is made of hydrogen and sulfur elements, अगर a compound hydrogen and sulfur तथ मज, then we should adjust the number of hydrogen atoms and sulfur atoms in such a way that the total valency of hydrogen atoms becomes equal to the total valency of sulfur atoms. अगर hydrogen and sulfur बनावन compound यानी hydrogen sulfide, अश hydrogen atoms valency तिथ पॉइंट करनी adjust in such a way that the total hydrogen atoms valency becomes equal to the total valency of sulfur. अगर sulfur ज valency तम लोग अत लगन ज hydrogen balance करने खतर इत पॉइंट ऐसी compounds मज ये chemical formula बनावें तेवां. For example, hydrogen sulfide compound is a compound and is made up of two elements. The element is hydrogen sulfur. Valency of hydrogen is 1, क्या जाता है electron असा, and that of sulfur is 2. That is sulfur is कित पॉइंट 2 और last मज the electron रोजान. That is valency of hydrogen atom is 1, valency of 1 sulfur atom is 2. Now to balance the valency of 2 of a sulfur atom, इस valency 2 atom balance करने खतर we will have to take 2 atoms of hydrogen. अत खतर लगन ज hydrogen atom क्या hydrogen X atom is अक valency अत खतर लगन ज, because valency of 2 hydrogen atoms कित पॉइंट बन 1 into 2 एक अक दोन गई ज. That means 2 atoms of hydrogen will combine with 1 atom of sulfur. ज atom of hydrogen will combine, तुम गसन combine एक sulfur atom सहित तुम बनाओ compound H2S या hydrogen sulfide बना छे. ब्याख तरीक अत यत इस वनान क्रॉस ओवर वैलेंसी मेथड टू वर्क आउट द फार्मूला. क्रॉस ओवर वैलेंसी मेथड यह क्या गो, वी फर्स्ट राइट द सिंबल ऑफ एलिमेंट्स विच फॉर्म अ कंपाउंड. तुम सिंबल रटान एलिमेंट सिंबल लिखान यम हसा कंपाउंड बनावान. बिलो द सिंबल ऑफ ईच एलिमेंट वी राइट डाउन वैलेंसी. इन सिंबलन बुन लिखा इहज वैलेंसी इन एलिमेंटन. Finally, we cross over the valency of the combining atoms. It's a cross over valency. That is, with the first atom we write the valency of second atom. Godix atom stalls is like a second atom's valency, second element is second subs duim godix like a duim is like a godix. So that we figure, for example, this is imswitch as required formula bana H2S hydrogen sulfide symbol क्या हो जाता H या sulfurous क्या S hydrogen क्या valency 1 sulfurous क्या 2 hydrogen तो sulfur याद गो ये मुझ cross over निम्युक 2 यम valency 2 केमिश valency 2 sulfur ये याद से याद cross करा hydrogen valency अच्छे देवा sulfurous तेल क्या बने आयो H2S1 और H2S cross over valency का गो निमिच valency 2 शख्स इस cross देवा godix atom सहित गो दुइमिच यमिच valency में अच्छे देवा यथ atom सहित cross ये बने H2S1 या H2S. In cross over valency we write down hydrogen valency of sulfur. We write down we write with hydrogen valency of sulfur. Hydrogen सहित क्या शेष लिखा this cross करा valency of sulfur सहित क्या hydrogen H बना compound H2S1 या H2S. यू गो cross over valency यात तो लिखो पनी valency यात मगर यमिच valency demo cross यात सहित निमिच demo यात अत क्या दरा अत required formula hydrogen sulfide. इथे put same is the case with other molecular compounds. Hope you have understood it. Thank you.